Олорон тухары үксүн бүгүҥҥү күнүнэн олорор, ардыгар олох мөкү өрүтэ хаһан да миигин таарыйа суоҕа диэн санаалаах. Ол эрэн дьылҕа ыарахан угаайытыгар киирбит хайдах эмэ гынан сап-саҕаттан салҕанан олорор кыһалҕалаах дьон үгүс. Олортон биирдэстэригэр Гаврильевтар дьиэ кэргэттигэр биһиги устар бөлөхпүт бара сырытта. Быраас ыҥырбытым эбэбин. Температуралаабыт. Дьиэ, дьиэ, Онно баары дьиэ Ыарыһах буолан дьоппун накаас диэбэт. Таисия Васильевна кэргэнэ инсультаан орон тэллэх киһитэ буолбута алтыс сыла. Бэйэтэ уонтан тахса сыллааҕыта сүһүөҕүнэн ыарытыйан, тобугун операциялатаары аҕыс сыл уочаракка туран, түөрт сыллааҕыта биир атаҕын алтынньыга иккис тобугун оҥотторбута. Ол эрэн хаарбах туруктаах дьиэҕэ олорор буоланнар условия суоҕуттан атаҕын тымнытан иккистээн балыыһаҕа киирэн таҕыста. Уонна билигин манна тымныылар түстэхтэринэ бу дьиэҕэ киһи уже кыайан тулуйан сыппат буол. А так мин били кыратык тура сылдьа сылдьа сытан иһэбин. Иначе атаҕым олох аһыйан киирэн барар. Оҕонньорум буоллаҕына олох сытар ону били памперсын иин уларыта уларыта сууһуохха тарыахха наада наһаа элбэх уу наада. Ону оҕолор ыраах баҕайы туохтан соһон аҕалаахтыыллар. Батакаачкаттан. Онон биһи хайдах даҕаны олорор кыахпыт суон хата Никита Викторович этэр үлэһит биһигини өйөөн, дьиэ биэрэннэр онно көһөн эрэбит. Киин сиргэ ыарытыйар буолан оҕолорун батыһан кэлбиттэрэ биэс сыл буолла. Кыра кыыстара үс оҕолоох аҥардас ийэ Сэллик санаторийыгар асчытынан үлэлиир. Бу балыыһа тиэргэнигэр баар уруккута конюшня сирин сыллата кырыыса буулаатар да дьиэ-уот оҥостон олорор. Эрдэ уу-хаар син баара ол эрэн быйыл санаторий саҥа дьиэҕэ көһөн эрэйи көрүстүлэр. Бу манна ыт уйатын саҕа дьиэҕэ кыра уоллара эмиэ олорсор. Ити оҕобут эрэйдээх. Ити биһи сытыахпытыттан биһигини көрөр аатыран. Дьиэ да уол туһуох ити үөрэх туһуох биһигини батыһа сылдьаахтыыр аччыгый оҕобут. Армияттан кэлэригэр уже иккиэн сыта аалбыппыт. Ити ол кыһалҕаттан манна олоробут. Иккин бэлиит дьон олорор условияларын тупсараары туһааннаах сирдэргэ бара сылдьыбыттара да, Горнай улууһугар пропискалаах буолан куораттар чугаһаппатахтар. Социальнай дьиэҕэ 1204 суочарыттан турбуттар. Арай ити Бэрдьигэстээххэ анал дьиэ арылларын истэн, сайабылыанньа түһэрэн, социальнай эйгэ үлэһиттэрэ туруорсан, куоластаан, кырдьар саастарыгар толору хааччыллыылаах биир хостоох дьиэҕэ тигистилэр. Онон бу тостор тымныылар түһэ иликтэринэ, дойдуларын дьоно баһылыга өйөөннөр, харахтара сырдаан, сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллэнэн олороллор. Ньургуяна Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.